Bore da i chi a chroeso cynnes iawn i'n gwasanaeth ni heddi. Gobeithio eich bod chi gyd wedi cael wythnos dda a'ch bod chi i gyd yn cadw yn iach. Dyma rai adnodau o Salm 90. Ti arglwydd, fuost yn breswylfa i ni ym mhob cenhedlaeth. Cyn gwneithir y mynyddoedd a llunio ohono dy ddeiar a'r byd, ti hefyd wyt o dragwyddoldeb i hyd dragwyddoldeb. Trwy ddyn i ddinistr, a dywedi dychwelwch feibion dynion. Canis mil o flynyddoedd ydynt yn olwg di fel doi, wedi yr el heibio, ac fel gwyliadwriaeth nos. Dygu hwynt ymaith megis a llyfeiriant, y maint fel hun, y bore, y maint fel llysieuyn a newidir. Y bore, y blodeuia ac y tif, prynhawn y torri'r ef ymaith ac y gwywa. Canis yn dy ddig y difethwyd ni, ac yn dy ludiogrwydd yn brawychwyd. Gosodaist ein hanwiredd ger dyfron, ein dirgel bechodau yng ngoleuni dy wyneb. Disgyn ni felly, gyfrif ein dyddiau, fel y dygom ein calon iddo'i thineb. Daw'r darlleniad cyntaf o benod 4 llyfr y Barnwyr. Ond ar ôl i Ehud farw, dyma bobl Israel unwaith eto yn gwneud beth oedd yn ddrwg yng ngolwg yr arglwydd. A dyma fe'n gadael i Jabin i reoli nhw. Un o frenhinodd Canan oedd yn teyrnasu yn Chatsor. Enw cadfridog i fyddin oedd Sisera, ac roedd yn byw yn charoseth Hagoyim. Dyma bobl Israel yn gwyddi ar yr arglwydd am help, am fod y brenin Jabin wedi i camdrin nhw'n ofnadw ers 20 mlynedd. Roedd 900 o gerbydau
o gerbydau ryfel haearn gan ei fyddin. Deborah, gwraig Lapidoth, oedd yn arwen Israel ar y pryd. Roedd hi'n broffwydes. Byddai'n eistedd i farnu achosion pobl Israel dan goeden balmwydd Deborah, oedd rhwng Rama a Bethel, ymryniau Effraim. Byddai'r bobl yn dod ati yno i ofyn iddi setlo achosion ddryngddyn nhw. Dyma hi'n anfon am Barch, fab Abinoam o Cedesh, ar dir llwyth Naphtali. Ac meddai wrtho, mae'r arglwydd, Duw Israel, yn gorchymyn i ti fynd â 10,000 o ddynon o lwythau Naphtali a Zabulon i fynydd Tabor, i baratoi i fynd i ryfel. Bydda un arwen Sisera, cadfridog byddin y brenin Jabin, ata ti, at afon Cison. Bydd yn dod yno gyda'i gerbydau ryfel a'i fyddin enfawr. Ond ti fydd yn ennill y frwydr. Atebodd Barch, dwi ddim ond yn fodlon mynd, os ei di gyda mi. Iawn, meddai hi, gwna i fynd gyda ti. Ond os mai dyna dy agwedd di, fyddi di ddim yn cael dim o'r clod. Bydd yr arglwydd yn trefnu mai gwraig bydd yn delio gyda Sisera. Felly ath Deborah gyda Barch i Cedesh, a dyma Barch yn galw byddin at ei gilydd o lwythau Sabulon a Naphtali. Aeth 10,000 o ddynon gydag e, ac aeth Deborah gydag e hefyd. Ac o'r Hen Testament, rydyn ni'n troi at yr epistolau ac epistol cyntaf Paul at y Thessaloniaid, pennod 5. Ynglŷn â'r amseroedd a'r prydiau gyfeillion, nid oes arnoch angen i neb ysgrifennu atoch, oherwydd rydych yn gwybod yn iawn mai fel lleidr yn y nos y daw dydd yr arglwydd. Pan fydd pobl yn dweud, dyma dangnefedd a diogelwch, dyna'r pryd y daw dinistyr di-symwth ar ei gwarthaf fel gwewyr esgor ar wraig feichiog, ac ni fydd dim dianc iddynt. Ond nid ydych chwi gyfeillion mewn tywyllwch i'r dydd eich goddiweddyd fel lleidr. Pobl y goleuni, pobl y dydd ydych chwi oll. Nid ydym yn perthyn i'r nos nac i'r tywyllwch. Am hynny, rhaid i ni bido a chysgu fel yr eliw, ond bod yn effro a sobr. Rai sydd yn cysgu, yn y nos y maent yn cysgu, a'r rai sydd yn meddwi, yn y nos y maent yn meddwi. Ond gan yn bod ni'n perthyn i'r dydd, gadewch i ni fod yn sobr, gan wisgo amdanom ffydd a chariad yn ddwyfroneg, a gobaith iachawdwriaeth yn helm. Oherwydd nid i ddigofaint y penododd Duw ni, ond i feddu iachawdwriaeth drwy ein harglwydd Iesu Grist, hwn a fi farw drosom, mwyn i ni gael byw gydag ef, pryn bynnag ai yn effro ai yn cysgu y byddwn. Am hynny, calonogwch eich gilydd ac adeiladwch bob un i gilydd fel yn wir
yr rydych yn gwneud. Gweddi Indiaidd rai o brodorion Gogledd America yw sail yn gweddïau ni bore yma. Gweddi'r 6 chyfeiriad. A fel i fi wedi esbonio yn y capel o'r blaen, taswn ni yn wirioneddol yn gwneud y weddi hon yn ôl y traddodiad o Ogledd America, byddwn ni yn troi fel cynulleidfa i bob cyfeiriad i'r de, i'r dwyren, i'r gogledd, i'r gorllewin, yn edrych i fyny, yn edrych i lawr. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Trown at y dwyrain ac wynebu codiad haul. Molwn Dduw am roddi bywyd newydd, ieuenctid a dechreuadau. Trown at y de. Diolchwn am y bobl, y digwyddiadau a'r pethau sy'n cynhesu ein bywyd, a'n helpu i dyfu a datblygu. Trown at y gorllewin, lle mae'r haul yn suddo a machlud. Molwn Dduw am bob machlud, pob nos a phob diweddglo yn bywyd. Wrth i ni wynebu'r gogledd, molwn Dduw am fod gyda ni drwy her a chaledu ein byw. Plygwn i gyffwrdd ar ddaear, molwn y creawdwr am ei roddion i gynnal yn bywyd. Syllwn ar y nefoedd a rown ddiolch i Dduw am roi i ni obeithion a breuddwydion fel y gallwn fentro ymlaen i'r dyfodol. Arglwydd Dduw yn tad, pa gyfeiriad bynnag rydyn ni'n wynebu, rydyn ni'n gwybod dy fod ti yno. Lle bynnag rydyn ni ar siwrne yn bywydau, rydyn ni'n gwybod dy fod ti yno. Diolch i ti o Dduw, diolch am darweiniad i ni yn Iesu Grist. A diolch yn bennaf oll nad i ni ar ein pen ein hunain, ond yn bod ni yn byw yn llawnder bywyd yn dy fyd di, gyda dy ddaioni o'n cwmpas, a gyda thithau gyda ni, i'n tywys ni yn Iesu. Cyflwynwn ni ti anghenion yn byd ni heddi, a gweddiwn yn arbennig dros y tlodion yna ym mhob gwlad, sydd yn galw allan am farn a chyfiawnder, sydd yn ceisio dy arweiniad di yn ei bywydau nhw. Bydd di o Dduw yn arweinydd, bydd di yn lliw, bydd dithau yno yn toddi galonnau y sawl sydd wedi troi yn derbyn, a roddi yn hael i bob un sydd mewn angen. Gweddiwn am arweinwyr yn byd ni. Gweddiwn am y llefydd lle mae arweinyddiaeth yn bryn, lle mae gweledigaeth wedi pallu. Bydd di yno, yn dy ddoethineb, dangos i'r rai sydd yn arwain y cenhedloedd sut mae'n wneud hynny mwyn rhoi buddiannau'r clodion yn gyntaf ym mhob peth. Lliw yn gweddiau preifat personol ni os gweled i yn dda. Gwrando ni wrth i ni gyflwyno i ti a rai sydd yn anghennus heddi. Cofiwn yn chwiorydd a'n brodyr sydd yn hiraethu ac yn galaru. Bydd gyda'r sawl sydd yn dost. Cynnal o Dduw, freichiau y rai sydd yn wan, ar ôl weledigaeth Crist Iesu
i'r sawl sydd yn anobeithio. Gwrando'n cri wrth i ni gyflwyno deglwys i sylw tadol hefyd. Rhaid ni'n cofio a llawenydd a diolchgarwch heddi am y parchedig Gareth Iowan a'r eglwysi o dan i ofal ef yn Nanternus a Bryniwan blaen y cod a Morea blaen wain. Bendithia Gareth ar ddechrau i wynedogaeth ordeniedig os gweled i'n dda. Clyw ni felly a mynd i ofyn y pethau yma i gyd yn enw Iesu Grist, yr hwn a'n dysgodd ni pan yn gweddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, dele dy deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni yn dyledion, fel y myddeiwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eith yr gwared ni rag drwg, canys eiddo ti yw'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Mae sloganau bachog yn ware'r ran allweddol yn dychymyg ni y dyddiau yma o'n diwe. Felly bod ni yn cofio rai ohonyn nhw yn well na'i gilydd. Un y ddoi ohonyn nhw braidd yn hunllefus i rai ohono ni. Get Brexit done oedd hi yn ystod yr etholiad cyffredinol llynedd yn dyfe. Ac erbyn hyn, mae'r sloganau tri gair neu tri cysyniad wedi trwyddio i'n meddyliau ni nes bod e yn yr is yn wybod yn gadarn iawn. Beth am y dwylo a'r hwynebau a'r gofod, yr hands, face, space, bondigrybwll sydd ei angen arno ni bellach, fel tasau wrth ddilyn y reolau yma, dim problemau bellach i ni yn y gymdeithas. Wel, ni'n gwybod yn iawn wrth gwrs nad dim ond i'r oes heddi y mae sloganau bachog fel hyn yn gyffredin. Maen nhw wedi bod yno mewn rhyw fodd neu gilydd ar hyd yr oesau. Ac os dyn ni yn sylwi ar y darn darllenon ni o cyntaf Thessaloniaid pennod 5, mae yna slogan yno hefyd. Felly bod chi wedi sylwi arno fe yn adnod 3. Dyma dangnefedd a diogelwch. Pan fydd pobl yn dweud, dyna dangnefedd a diogelwch. Dyna'r pryd y daw dynystr di symwth ar ei gwarthaf, fel gwewyr esgor ar wraig feichiog, ac ni fydd dim dianc iddynt. Roedd y slogan, dyma dangnefedd a diogelwch yn un boblogaeth yn ystod yr ymyrdraeth Rufeinig. Mi fyddai Paul a'r darllenwyr oedd ganddo fe yn Thessaloniki wedi clywed y slogan droion a thro, fel tasau ei ailadrodd yn ei wneud yn wir rhywsut. Ond mae Paul yn atgoffau ddarllenwyr bod slogan ynddo fe ei hunan yn gallu celu gwirioneddau, a dweud y gwir ei fod yn gallu peri i bobl i feddwi ar y slogan a wedyn bod wedi colli gwirionedd y sefyllfa real o'i cwmpas nhw. A dyma pan mae fe'n ysgrifennu'r geiriau yma at yr eglwys yn Thessalonica. Mae fe am ddarbwyllo'r darllenwyr, nad sloganau o wneithuriad dynol sydd yn bwysig yn eglwys Iesu Grist, ond yn hytrach dilyn a deall arwyddion ffordd Duw o'i cwmpas nhw. Yn benodol yn y benod arbennig yma, mae
Paul yn sôn am ailddyfodiad Iesu Grist, am ddydd yr arglwydd. A mae fe'n awgrymu yn bod rhaid i ninnau fel Cristnogion bob amser fod yn effro, bob amser i fod yn barod i groesawu yr arglwydd Iesu pan ddaw, i beidio bod yno yn mynd gyda'r llif, yn gwneud pethau sydd yn gyffredin yn y gymdeithas am ei fod e'n hawdd i wneud hynny. Geiriau eraill yn cyd-adrodd yr un sloganau, am fod hynny yn awgrymu bod peryg yn bod ni yn cysgu, yn bod ni efallai yn meddwi yn y ddealltwriaeth gyffredin hon. Ond mae Paul yn dweud bod rhaid cael gwared o'r gwnos yr hyn sydd yn peri yn bod ni mewn trwmgwsg, ac yn hytrach yn rhoi yn harfwisg amdano ni, yr arfwisg sydd yn deillio o'n hymlyniad i Dduw yn Iesu Grist, i fod yn effro ac yn sobor yn lle fod yn nghwsg yn meddwdod yr oes. Ac wrth wneud hynny, mae Paul yn dweud, y bydd modd i ninnau bob amser i fod yn effro pan fydd Duw yn galw arno ni, i fod yn halen ac yn oleuni i'r byd o'n cwmpas ni, yn calonogi fod Iesu yma ac yn adeiladu ein gilydd yn y ffydd. Os dyn ni'n edrych am arwyddau'r, os dyn ni'n edrych am slogan, beth am Duw gyda ni, Crist yn ei gariad, Duw yn cynnal ei bobl bob amser. Diolch iddo. Amen. Fi'n gobeithio yn fawr erbyn dydd Sul nesa y byddwn ni yn medru cyfarfod gyda'n gilydd unwaith eto yng nghapeli yr ofalaeth yn ôl y drefen sydd wedi cael ei chyhoeddi. Unwaith eto, os oes yna unrhyw anghenion bugeiliol neu ymarferol, cofiwch codi'r ffôn a'n gwneud ninnau yn hysbys o'r anghenion hynny. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd ar ddiwedd yn hwydfa. Un Duw ni, y bwr mawl a'r gogoniant, a'r doethineb a'r diolch, a'r anrydedd a'r gallu, a'r nerth byth bythoedd, amen, a gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.